Luku hamkraini mung riwi Tiprasarokni thai sekmani salbrumno tabuk hasteo choyawi thakphlaiya nukjagwi tongo. Tabuk swngmung kaisano TTADC amchaini eba Tiprasarokni thai sekhe simi da abo hamkrai hinjak. Obo haino mangpili kasai phika Golaghati constituency bai khopjak Salthang Charul Basai ADC village ni Harirai kamio. Koktwma saimankha haste hapang National Forensic Science University Tripura campus samnani bagwi ADC amchaini thaino phan khe sekna nai tongo, Tiprasarokni rubber kaijak tongmarokno hogwi segwi tongo. Obo haino kok awaimung wngmani ulo patimung thaio koktwma mankheno sogwikha hasteni kebengnai bodolni adong Animesh Debbarma, amchaini MLA Manav Debbarma, MDC Ganesh Debbarma khobwi kubuni adongrok. Aro thangwi tamoni bagwi bahai khe phan khe ADC amchaio thai sekna nai tong, abono kasunani bagwi koklam salaikha. YouTube-o jokhon nukha je Pochim Jarul Bachai ADC village ni 11 poribar ni rubber buphang nok huk National Forensic University o khobwi tlangjaknai. Abono tini nainani bagwi oro phaikha ebong o amchaini bwrwi charairok kwbangma borok representation rwkha. Rubber Producer Society oro kaisa borok tongo RPS. Borok society ni pokhe obo kaisa memorandum ano borok yaphar khai. Ang borokno omo sakha je ADC khajakmani, ADC ni jagano central government eba state government ADC prosasonni concurrence eba permission maya khlai abono nahar manya. Abono ang borokno sakha, norok oro jara RPS ebong elakani political, non-political obhibhabok rok, guardian rok, ADC prosasonno thangwi sawi di je ADC ni jaga rajyo sorkar jurbabe dokhol khainani thang tongo. ADC rajyo sorkar swinai, nangkhai union government no bo ma swinai. ADC ni naimwthang nainani bagwi tabuk CM Purno Chandra Jamatia tongo. Bini bhumika onek kwrak ma wngnai hai se. Karon ADC ni mukhyamantri bo se hai se. Even bo nije oro phai naiphai tongo, ang bono bo request khlainai je mo hai ADC ni boundary encroach khaijagwi tongo. Sudu deputy CEO ba additional CEO amorok simi very high official, high delegation tubui chini CM Purno Chandra Jamatia oro phaina nungthung, norok bo bono amontron khaidi. Babe rajyo sorkarno, kendriyo sorkarno bini letter pad bai officially bo DO letter swina nungthung. Jehetu ang nojoro phaikha, Bidhan Sabha mo kokno chwng utthapan khainai ebong in the capacity of leader of opposition, state ni chief minister, revenue secretary and central government ni honorable union home minister Amit Shah no bo ang o kokno janoknai. Sir, oro Tiprasa rok je tabuk oro tei kuthumnai rok, borokni kaisa poito tongo je Animesh Debbarma no kaisa neta, bongni khorangno odhibeshon tisai mano hwnwi sal tongwi. Sir, nwng obono tei nor khorang tira tisano sir? Tipra Motha 13 jon MLA tongo, all 13 MLAs with great interest and conviction chwng assembly o mo kokno bo proyojone chwng tisanai, kintu khwna prothom ADC prosasonni bhumika tamo abo khwnama pore se hoitoba chwng Mongolbar din rogo utthapan khlainai. Hambai, saichungo to chini LOP borom gwnang Animesh Debbarma srai srai khe saka. Khe o sango chwng malai ononi borok rok bai kok salaijak. Hwnkhe aboro tei to haino achuk tongya, aboro to chwng khorang tisanai jeske phano jaga kwmaya twi o amchaini borokni nukhung bini je ajimani je bagan tongmani abo kwmaya twi khe chwng abono bahai khe khainai abo nainai. Abo twi issue bwskango chini odhibeshon tongo. Odhibeson already abono kok twi hajaknai, Monday ya khe Tuesday o abono twi kok sajaknai. Tangwi kebo alochona sara atumsa khe jaga wngna naikha. Tei kaisa khwnamani puila phuru o area khopjaya, onyo area tongmani. Abono badwi tangwi area khopkha, Tiprasa area, ADC area. Abo ni bagwi kwbangma ukologo karon tongo hwnwi uansuk hai se. Khe chini ADC no swbainani bo ekta chok karon tongo hwnwi sai manai se. Kabaino chwng omo khe chalokno chwng abono success nang glak. Chwng chini borokni bagwi kok sana bagwino chwng, chwngno rohoro, oro amchaini borok vote rwi rohoro. Bidhan Sabha abo twi kok sana adino chwng nukha governor ni speech rwphuru Forensic Science University twi wngkha hinwi bo gorbo twi kok sakha. Abo twibo ang kaisa rwjak, submit khaijak, government Forensic Science University khaina hwnmani public kwrwirokni borokno kunu asa srwjakyawi khaimani aboni kunu ullekho kwrwi hinwi ang kaisa abono ekdom written rijak abo tei kok sanai. Hwnkhe Monday ba Tuesday chini jora mankhe chwng abo twino kok sanai, aboni chini o lukurokni bagwi. Hwnkhe abono lukurokno sana muchungo thansa khe tongnai, khorang thansa khai chwng bahai khe abono kasunani, amo chwng ma chek tongnai. Jotono no thansa khe tongwi, je RPS lama twi jara jekono party khaitheng, oro party ya je party khaima bai bini lama twi, hwnkhe jara chwng kok sanai, jebabe kok sawi chwng tamo khaimani abo twi kok twi sawi, bahai khe bodo khainani jaga nariya khainani abo chwng nainai. Aswk. Bwswk kani rok tongmani sir oro? Bwswk kani to tabuk jora exact saimaya, kintu area je phunukma twi khe area khub kotor. Tabuk chwng bachai tongma jora abo poito khobjak hwnwi khwnao. Hwnkhe to oro para tos tong lakha je obostha. Onek para kwcham. Onek para kwcham abo tabuk simi ya. Ka chini rajani amal simi oro para tongo, khub para kwcham. O para se tini yakhre mathak se noma heng tongkha. Hwnkhe abono area kotor, bwswk area ni saimaya khe je nunga borok sama moton khe tabuk chwng bachama jaga poito khobjak hwnwi khe to kintu area onek kani, mane 100 ni kani ni bisi omai khobjago. Kintu aboino chwng o jaga no haini lachi se khe chwng rwglak, development ni mungwi, unnoyon ni mungwi chini borok ni Tiprasa ni nokthai, jaga swkamanani abo chwng wngna rwglak. Hambai. Ani mung hwnkhe Josna Debbarma. Chwng to oro phaimani sal ba thagya haino wngwi tongkha, teisa haino hai ma sung phiru. Tabukni update bobo hai kunu update rok ma makha norokno, nokni o thai sekjakma twi? Aboni pore to kunu rok to khobor rok maya kho, hwnkhe borok waisa o koyeng kanta dola bwkhakno phaikha, bagan bwkhak nainani hinwi ne, hwnkhe buphang rok bising, bagan bisingo habwi ne buphang rok sengna hinwi ne, buphang gonna hinwi sao ta borok. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng buphang no goni liliya. Hwnkhe bong takhe chwng buphang goni ba borok buphang goni ne bisingo habwi ne, mane nok bai buphang bwswk cha hwnwi naina bagwi se borok hamna hwnwi abo. Abo bagwi chwng hab liya bongno. Hwnkhe khe tabuk chwng wngko bongno sana muchungo ta. Wngko o jaga je borok habwi ne naiphini hwno, borok gonna khaini hwno, buphang goni hwno, buphang goni ne borok khoti puron rwna bagwi se omo goni hwnwi hwnkha na borok buphang. Norok ki khoti puron nai na jaga nai? Chwng khoti puron naio, chwng jaga se naio, chwng chini thai jaga bo riya, chini bagan sompoti bo riya, chwng chini je tongma aswk bo chwng tongo, chwng rwi se maya. Chwng jaga rang nang nangya, chwng rang tong nangya, chini je rang tongma chwng omo chai than ta chwng agini rajani bosor simi amale tong hai mani chwng tamni chini jaga no rwna twse riya. Ang hwnkha khe sana muchungo, chwng tangwi Tiprasa hwnwi ya, chwng tangwi tok khai khe eri, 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 eri khibi borok. Tangwi khibna kwlai. Aboni mane tamo, aswk din o jaga Tiprasa thai khai tongmani, joto jaga nugwi tongya da. Hwnkhe phaina phirwng ta o jaga o. Borok phaina phirwng. Chini ha tangwi sana kwlai khe chwng chuk tong hai da, chwng chuk tongya. Chwng rwi se maya chwng abo, chwng khoti puron puron naya, chwng rang rung naya. Chwng chini jaga, chwng chini jaga naio. Chwng kun pha naya. Chwng tai kun pha naya. Chwng tabo Tiprasa hwnwi nai. Chini thaino segwi tongkha. Chini Tiprasa rokni kunu dam se kwrwi. Chini khogwi khapang kichik ne kap phano. Dam se rwliya chini Tiprasa no. Bebak jagano Tiprasa no lathi de, lathi de nai. Borok tamo khe chini tongkhna le. Tam karani borok chini kwlai. Chini dam kwrwi ja chini Tiprasa rokni tongna le. Mansa tong le bo tangwi bebak jagano. Oro bupho, oro topho. Chini police inspector phano se basiliya support tangmani Nandanagar rogo tam karani bo. Hwnkhe bo chini jaga simi no nuk. Tiprasa sini jaga him no, ono jaga ni kene borok. Sudu, sudu tumra, Tiprasa sthaini jana, ono tumra jaga chino na, ke jaga chino na. Aya dekhen na, ভিতরে বাগানের নিচে যে সবাই গরিব মানুষ বসবাস করে আছে, তোমরা একবার আসো, তোমরা দেখছো নি? হ্যাঁ? না, তোমরা ইনকোয়ারি করছো আয়া? কোনোদিন করছো নি? হ্যাঁ? আয়া দেখেন, চেয়ারে বয়েছেরা, চেয়ারে বয়েছেরা, ফ্যানের নিচে বয়া, দুই পিন দিয়ে গেল না, সব খালি জায়গা বলে, খালি জায়গার ভিতরে বাগান নিচে যে মানুষ আছে, এটা সরকার জানে নি? না জানে নি? আয়া একটু ইনকোয়ারি করে দেখেন। O dikhulo mane o amchaio bwswk poribar tongmani? O to 75 porjonto tongle, 75 poribar tongo jaga o. Tabuk o 75 poribar de kotla nangwi tongkha. Kotla nangwi ta oro masani 11 joni ni bumung phano bebak no bumung thangwi tongkha. Chini nok kaisa kaisa garang garang tongle. Nok bwsa bwsa khai tongbo ya. Mung se 11 jona. Joto thangbo chinai. Pura 75 poribar thang ta bo jaga o. Chini simna government thang. Chwng 11 jona ni. Abo simna government thang. Tabuk norok le tam rok wansuk jodi no jur joborjosti khai borok ni to tabuk police prosason bongni yago. Jodi no borok jur joborjosti police jemon uskango phaimani hwnkhe jodi no phaikha hwnkhe norok jaga yakarwi rwnai. Ihe, chwng thwi nangkha thwi si rwnai, jang nangkha jang lolai hinkhe lolai. Chwng ta se marlai sinai, chwng tamo, chwng chini jaga no rwi se maya. Na to na, na, na re na, na. ছাড়তাম না, ছাড়তাম না, কোনোদিন ছাড়তাম না। এখান থেকে আমরা কোনোখানে যাইতামই না। বাস না, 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 না। তোমরা সবাই শুনছো নি? না হলে না ওই না। Tamo. Hapang to borokni thani, sorkar to borokni thani. Borok thani to police prosason totally borok thani se. Norok kutulano nangwi tongkha hwnkhe, norok tei tongthai se kwrwi, norok borok thangnai. Chwng bo thangnai, chwng thangya, chwng oro tongnai, thwikhe. Jemon Dumbur utse to, obo hai kheno chini Tiprasa rokno norwi rohorjakha, jaga rwnai hinwi. Phiya ba mwlang chawi thangkha, muisrumno erti hai khe erwi kwmai thangbaikha. O jaga bo o system da wngno hinwi nwng uansuk. Omo bo omo hai system khai thangkha do, chwngno bo erwi no yakung bai norwi rohorno nai thangkha do. Chwng ta phano thwikhe oro thwilai sinai jotono pal pal khe chwngno bwswk kasa bwswk kasa chitang chwng ta bo jono kutuli maya. Chwng thangya. Chwng beng thanai. A jaga tamo aswk nongni bagwi important wngkha, tamoni bagwi nong bagwi abo amswk? Hai, obole chwng oro tongwi phaimani bwle, omo mun chini bagan bai chwng kisi misa phalwi nai, chwng chawi nai, a rang bai bwsa bwtwi pori tongmani. A bai se nok huk chi tongmani. Bo tang bebak se, a bai tab chwng bono khib thani ba, chini uansukma a bai se. Chwng ta bono khib thangmaya. Thangya. Nongni mo je rabat bagan khaijak tongmani koi bosor wngkhna? Obo to nokoni bele 1995 ni simi khaijak bele bagan to bo. Rabar bagan to 1995 ni khaijak. Nai ta tabuk 2024 phaikha, tabuk 1 mas, January 1 mas. Ha? Tini January 7 tarik 1 mas 2024 phai tongkha, nai ta bwswk bosor wngkha, 95 ni nai ta goi nai di. Nongno jaga kwrwi jaga rwnai, rang rwnai, khoti puron rwnai. Omo hai khe norok sakha hinkhe, norok rwkha hinkhe, norok tamo, aphuru tamo hai yapri sani, bo bai yapri sajaknai. আমরা টাকার পাগল না, আমরা টাকার পাগল না, আমরা ঠাই জায়গা, সম্পত্তি জায়গা, আমরা বাগান জায়গা চাই, আমরা কোনখানে যাইতাম না, আমরা জায়গা জায়গা ছাড়তাম না। Chwng thangya, chwng kun jaga thangya. Chwng rang rong naya. Norokno patimungno Tripura government sai de man Tripura sorkar. Tam saimaya tongsa. Hingke bongni thani borok phaiya. Bongni thamo tamo koimung tongnai bong thani tabuk. Bong thaimung koimung tongo. Borok a jaga sima aswk ta tongthong. Phainai inquiry khai nai phitong. Bwswk jaga tong, bwswk poribar o jaga tong, borok tang phainai pheng ba. Acha, o jaga tei kaisa sani sumung tongo. Je norokni khuktwi no norok salaimani bisingtwi no je chwng khnamani. Ageo alka thaio se naijakmani plus a jaga se kaisa Home Minister Amit Shah bo phai program khaibaikha. Tangwi tabuk yongla gobeng bahar tei hai khe nang yango bahar nang. Obono chwngbo, obono chwngbo government swngna muchungo posno. Age ayang se phainai phorongchi obo government college khainai hwnwi ne sramwi se kaham khe udbodon khai se ang se thangwi se hai khe misti dulnoi. Tab tangwi ayang a misti thora thok. Nama misti ba kwtwi ta a kwtwi chama ba swngo tabuk. Hingke a kwtwi cha a kwtwi ba swngo tabuk. Chwng cha hai kha. Kami o se kaisa develop na thangwi tongkhe ba norok thangkha. Hingke tabuk boptwi hai norokni uansukmung tabuk jodi no agi alka jaga tongmani o jaga se phai hwnkhe tam boptwi kok rok huijak tong. Obo ang khe ma hwno obo party ni dur nung tongkhna obo. Ayang o Kankrajala o, oko Pharmacy Medical College samna hwno aro phaino udbodon khai pai khe tap tang ayang o nai ui tai yang Tiprasa bari bwkhang sek ba. Tap tang yang sek hwnkhe bong abo party ni Tiprasa ko mukuya diba. Juk tong ta bong abo. Ang khe dur no ma hwno obo. Kono oro Bangladesh, India, omtwi rok hwnwi tabuk Tiprasa rok, Tripura o to wanjwi rok hablaimani salba thakya. Hwnkhe o jaga jodi uansukha hwnkhe Tiprasa ni khorang no bai khnanai kwrwi kha. Norok je tabuk chirikhogwi tongmani nokni birman norok no sio. Hwnkhe tangwi, tangwi, o swngmung tangwi. Obono sao angbo, chini Tiprasa khe khapang kichigi kaphano tangwi se rajya montri, mukho montri tangwi nukya wngkha chwngno ba. Tangwi chwngno kha ba nori, nori tonkha, tangwi khagwi tongkha. Ha? Hwnkhe khe, obono. Abono do paithak sukmung wngkha tini nok tamni bagwi oro teisa kuthum laijak sabo phainai. Chwng tabuk oro chini MLA song phai tongo hwnwi, chini MDC song phai hwnwi chwng oro tabuk borok bai salani hwnwi kuthum tongo ta. Tam dabi tongnai borokni thani nokni? Chwng ta bong thani dabi omo kaisa no, mane borok kisa chwngno naithwng, mane chini o dabi no jate mukhomontri rok bai thangwi ne kok rok salai ne kisa mane uko tamo sani bono. Tangwi chwng hala riya. Chini hala rimaya. Borok gosi de talang khano norokni koimung nokni. Abo tabuk nailainte swng nailainte borok gosi de talang mano tam salai borok.